najstariji. Predsjednik, menadžer, obezbeđenje. This is Impulse on Wheels changing a flat tire on our way back from Grand Rapids. A ja je čedo kažem ovako. Kako ne je čedo? Daj započnem. Pa neće. Hoćemo još, hoćemo još, hoćemo još. Šoferska je tuga pregolema, a vuče guma, a rezerve nema. Šoferska je tuga pregolema, a vuče guma, a rezerve nema. Kako ne ide? Gledaj nam kako znaš, za šofera da me daš. Vidiš, uz Impulse band ipak je dobro promeniti gumu. Mi ovdje malo muzike. Ajde, bra. Evo ga, bubanj. Slavo, pa trebamo tu gumu vamo staviti. Hey, try not to roll it down the hill. Ja imam blister. Nemoj da ti guma ovdje opet dole niz brdo. Hey! Ajmo Šao, ajmo Bog te jedno. Ja navijam za tebe. Bravo, mola, bravo. To, Solan! Pogledaj cijelo ovaj Exo. Nemoj da padneš auto sad. Bravo, momci, bravo. Sachado, our support group. Nema ga boljeg. Nema. Ajde, Brano, još malo, please. Nema da fali, bre. Šta da kažem, ljudi, izgubili smo gumu. Ajmo, Darko Lažić intervju. Apolsa? How is it? Brate, mili, Apalus? Sutra su u Torontu, Torontu, brate brate, mili. mili. Sutra su u Torontu. Došli u sad Torontu. Hey, Brano, where were we last night? U Apalooza smo sinoć bili. Appaloosa? Apalooza. Appalooza. Kako se spelio? Apalooza se speluje kako se Apalooza piše. For the people that don't know how to change a tire, such as myself. Jedan Svetlan, brate. Pa ovo niko ne streva isto sa Impulse bandom. Hey, if we didn't have Swallow, we'd be fucked. Puštaj dole. Puštaj dole. Stvarno, ljudi, moramo nekoga da hajuremo, mislim, mežno za fixing tires. Moramo to da, to je sljedeći thing on our repertoire. Jeste, indeed. Aj ti pomeni gumu. Neću, ja Ti sam bi support, ovdje. ne mogu. Ti bi ovdje pola Slušaj, sata. ja sam ovdje support. Oh, now the snow's coming down. Now the snow's coming. Slušaj, that's my job. Šta ste Ja to se ne mešam tamo. Pa ti bi ono tamo vamo. Ne bi ja hodao, ja Ti bi dušao u ovdje veni, sad ja bi vremena. zaspio. Ti bi ovdje sad vremena mislio kako to popraviš. Pa ja, naravno, Pa to šta se je treba razmišljat? profesionalski. Uzmeš u ruke. Aj pomoć čovjek. Šta? Pa ja. Evo znamo sada ovu gumu vrati. Gdje ćeš? Če? Ajde, lopo, možeš, kako da nije stig tu? Kak je ovo plan ovdje, šta misliš ti? Kakav plan? Kako ova guma sad Ovo je radi? planski urađeno. Ja sam ti Planski. rekao, moramo da čekamo i da sedemo da se dogovorimo. Jesi nacrtao taj plan? Što je nacrtao? Jesi pročitao? Ja jesam Hvala počitao. Bogu pa si pročitao. Idi pomoći tamo. Pa, Ja a navijam ovo onda goli za guz. Mikija. A maca nam promjeni gumi, jebate. A ti muškačina iz Hercegovine. Herzegovina? Ovdje. Support group. Ti se portuješ. Ko? Koga ti se portuješ? Mikija. Miki! Ajmo, Miki, ajmo! Ajmo, Miki, mi te Ajmo. volimo! Njam, mi te volimo! Jes to jak? Jesi, Boga. Jesi jak, Miki, jesi jak. Jesi jak, Bog ti jedan. Za macu, čovječe, to mora biti neki Ma tigar. nije to, mato, to je mačketina, to da, mačketina, mačketina. evo, to treba brko, evo. Bravo! O, još malo zlisme bije, čovječe. A vidim ga, da.
Kako budala, da nema ove budale ili ne bi išli kući? To jest. To jest. Nisam rekao za Mike da je budala, nego onaj šarap tamo. Onaj šeraf, koji? Koji ti, devet? Onaj. Kako se taj šeraf zove? Jebao te pas tvoj, to je. Čedo, šta ti misliš o ove akcije ovdje, mislim? Šta? A ovo što se desilo, kako ćemo mi to da izdržimo, snijeg pada, mislim... Ne znam, pita Darka Lajsića. On je u Toronto. Nije, večeras u New York. U New York? Da. Evo, znaš, ti si večeras u Toronto, brate mi. Aste. Toronto je to. I ovo je komplikovana stvar, jel si? Ovo je menjanje gume. To treba biti majstor, za školu moraš ići to. Yeah, we had to get the fucking instruction booklet out. Stani. Ja, Felga stava. Ovo je profesionalizam sad. Nemoj se zajebaš. Ovo je profesionalizam. Profesionalizam. Tako je. Kako se kaže opet? Profesionalizam. Ha? Rane. Profesionalizam. Nema zajebanci komacije. Kad on zamjuče. Ne, bolan, ajde. Udri. Udri slobodno. Kako šta ti krobar, ba, jesi maca u nisi, jebe. Well, they're putting that one on. We're gonna go take a walk to the back, see how they're putting the broken one back on. What'd you guys do with the other one? Huh? Did you put it underneath? Ja, pomogao sam ljudi. Evo ja. Ajde, radi nešto. Nabijem te ja. Reinforcement. Popravo su gumu, sve to ne. Popravo smo mi, jebem. Ej, jest, mi smo je popravili, mi smo je bravo. Mi smo. No, Solane. Malo panjera. Yeah, now to pack this shit up.